Berbicara tentang bumi, tidak akan ada habisnya. Ada saja hal menarik untuk kita bahas. Berikut fakta menariknya. Tahukah kamu bahwa seekor semut dapat mengangkat beban 50 kali berat tubuhnya? Hal ini disebabkan oleh tubuh semut yang sangat ringan. Semut pun jadi dapat mengangkat beban dengan kekuatannya. Tahukah kamu? Ternyata mulut bisa menghasilkan 1 liter ludah dalam seharinya. Bahkan seumur hidup manusia dapat menghasilkan 50.000 liter air liur. Ada yang suka nangis saat mengupas bawang. Ternyata mengunyah permen karet saat mengupas bawang bisa mencegah kita menangis loh.